Balayia kapa dari pantai, mambawa panumpang sarato jo barang. Nak jaleh iduik nan ka dipakai, nak tantu mati nan ka ditampang. Hidup itu hanyo pakai. Pakai baju awak, pakai Honda kito, pakai oto awak. Mati nan ka ditampang. Artinyo, mati tu untuk manarimo saluruh amalan nan kito lakukan salamo manjalani kahidupan di dunia. Dirambah-rambah sika duduak, sika duduak diraokkan ka dalam bonda. Dongalah kaji sambiang duduak, kok takantuak mato lolok sabalah-sabalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da. Usikum wa nafsi wa taqwallah wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa ma'akum ainama kuntum, wallahu bima ta'maluna basir. Lahu mulkus samawati wal ard, wa ilallahi turja'ul umur. Yulijul laila fin nahar, wa yulijun nahari fil lail, wa huwa alimun bizatis sudur. Sadaqallahul azim. Malam kini kita pelajari Surah Al-Hadid, ayat yang kaampek ujuangnyo sajo kita ambiak, kemudian ayat kalimo sampai ayat kaanam, kalau diizinkan Allah. Syukur puji kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai malam kini, masih sempat kita hadir dalam masjid. Suatu saat kesempatan itu kan abih di satiok kito. Sehat tu kan tibo panyakik bisuak. Tuo tu pasti, mudo itu pasti kan tibo tuo. Ndak dapek tidak. Sempat-sempatkanlah hadir di majlis ilmu katiko kito masih ado kesempatan. Sempat-sempatkanlah salat berjamaah di masjid atau di musala. Sebelum kesempatan itu abih di satiok kito. Hanyo sabonta sajo di Allah. Kito caliak kawan kito, pagi awak mangecek jo inyo, malam lah diumumkan di masajik yang innalillah wa inna ilaihi raji'un, bahwasanya milik Allah, kepadanya akan kembali, si anu lah pulang ka Allah. Jadi, kalau dak kini kito mancari bekal itu, apo bekal bisuak nan akan kito bawa? Tetap kito bersyukur kepada Allah. Masih diberikan nikmat umur, nikmat sehat, nikmat kesempatan, nikmat iman dan Islam masih ado di satiok pribadi awak, sehinggo masih dapek kito melanjutkan tugas Rasulullah, yaitunyo amal ma'ruf nahi mungkar, menyuruh berbuat kebaikan dan mencegah daripado kemungkaran. Salawat dan salam tidak bosan-bosannyo kito kirimkan kapado junjungan kito Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah yang telah membentangkan permadani keislaman di dunia dan menegakkan kalimat tauhid, yaitunyo la ilaha illallah. Jo itulah kito mati, kalimatun haq. Alaiha, di atasnya kami hidup. Nahya wa nahmut, di atasnya kami mati. Insya Allah minal amilin, di atasnya kami dibangkitkan. Kalau diizinkan Allah, masukkan kami kepada orang yang aman. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, malam kini kita tetap melanjutkan tu pengajian kita untuk mempakajikan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Supayo jaleh dek kito iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditampang. Balayia kapa dari pantai, mambawa panumpang sarato jo barang. Nak jaleh iduik nan ka dipakai, nak tantu mati nan ka ditampang. Hidup itu hanyo pakai. Pakai baju awak, pakai Honda kito, pakai oto awak. Mati nan ka ditampang. Artinyo, mati tu untuk manarimo saluruh amalan nan kito lakukan salamo manjalani kahidupan di dunia. Diramba-ramba sikaduduak, sikaduduak diraukkan ka dalam bonda. Dongalah kaji sambiang duduak, kok takantuak mato lolok sabalah-sabalah. Di kok takantuak ibu-ibu lolok mato sabalah-sabalah, iyo mah. Taguak-taguak di dalam padi, kotik anda pulang bakudo. Takantuak-kantuak mandanga kaji, lah pulang dak ado ciek juo nan tabao. Tatapi hadir jo kito di masajik malam kini mandanga pangajian, tu kito lah dipandang Allah sabagai tamunyo Allah. Kok disabuik masjid jo musala tu rumah Allah. Bukan di siko Allah itu. Artinyo tempat mengingat Allah. Apo kecek Nabi? "Iza marartum biriyadil jannah." Apabila kalian melampaui taman-taman surga, "Farta'u," maka duduk-duduklah di sana, makan minumlah di sana. Ditanyo dek sahabat ka Rasulullah, "Adokoh surga di dunia, Rasulullah, taman surga?" Majelis zikir dan majelis ilmu itu adalah taman-taman surganya Allah. "Innallaha wa malaikatan," bahwa sungguhnya Allah mempunyai para malaikat, "tufuna fil ard," nyo berkeliling di bumi. Katiko nyo mandonga urang mampakajikan ayat Allah, katiko nyo mandonga urang berzikir, dipanggil malaikat yang lain dek malaikat tadi, "Halumu, halumu, berkumpullah, ila hajatikum, inilah hajat permintaan yang kalian cari." Berarti pengajian tadi, majlis zikir, majlis ilmu, bersama para malaikat, malaikat hadir. Untuk apo? Untuk menyampaikan kepada Allah, "Ya Allah, di dunia masih ado urang yang mampakajikan Al-Quran dan tetap menyebut kalimat la ilaha illallah." Apo kecek Allah? "Wahai malaikat Israfil, selagi di dunia masih ado mengucapkan Allah, Allah, tunda kiamatmu selama 40 tahun, karena aku menghormati orang yang menyebut nama-Ku." Ha, tapi jan aruak bona awak dek dak. Kiamat kubro yo dak kalau datang kalau lai ado yang bazikir. Kiamat ketek lai ka tibo di kito. Apo kiamat ketek? Mati. Ha, tu dak dapek tidak. Kullu nafsin zaiqatul maut, tiap-tiap yang berjiwa merasakan mati. Untuk apo kito mangaji? Kito mamintak juo dalam salat, dalam surah Al-Fatihah, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah kami jalan yang lurus. Jalan bukan jalan di dunia yang kito mintak itu. Tetapi jalan untuk pulang kepada Allah. Ado dalam diri awak tadi jalan. "Wa fihi tariqal haq." Di dalam dirimu itu ado jalan menuju kebenaran. Jadi di dalam tadi, kalau kito ingin mencari jalan yang bengkok, cari dek awak nan dak diinginkan Allah. Kalau kito ingin mencari jalan yang lurus, kito cari, kito ikut, yaitunya perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau di dunia kini, kalau nak luruih, buat apo dek kito? Nak luruih rantangkan bonang, bontuak dimakan siku-siku, bungka gonok, manahan uji, kato bana, manahan bandiang, bana tak dapek ditukari. Nak nyo janiah bak dibasuah, nak nyo tareh bak ditampi, sahia ka gugua dari tampuak, nyato talokang dari kulik. Dek kami lah duduak baduo jo batigo, diukua kato agak sapatah, sipat mananti malah datuak. Kalau di dunia nak luruih apo? Dirantangkan bonang. Kalau nak dapek jalan yang lurus pulang kepada Allah, ayo tobat kito. Bapak, ibu-ibu lai badoso? Ambo lai banyak doso ambo. Allahumma ja'alni minat tawabin. Ya Allah, jadikanlah aku orang yang bertobat. Tobat dari apo kito? Partamo, doso zahir, disababkan anggota nan tujuah tadi. Nan paliang banyak doso tu datang di muluik. Iyo dak? Dek mangecek awak. Nan kaduo dari mato. Nan katigo dari talingo. Nan kaampek dari tangan. Nan kalimo dari paruik, kamaluan, kaki. Tatapi sumber tadi dari mato jo muluik awak tadi. Situlah datang doso. Jadi, nan ka kito tobatkan dulu bukan yang zahir tadi, bukan yang di lua ajo. Kalimat tobat itu, "Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Bukan ungkapan ajo itu. Dek kito, kalau kito ungkapkan tigo tu dak, Kalau Nabi, aku mambaco kalimat taubat kecek Nabi, sahari samalam 100. 100 kali jo minta ampun ka Allah. Dek kito nyo magrib tigo, isya tigo, luhua nan lah ado lah. Dia onom dek awak. Kalau lai cukuik dek awak kalimo wakatu ni, limo boleh gitu. Apo galak Nabi tu? Nabi tu lah jamin masuk surga. Kamudian, tobatkan batin kito dahulu. Ko doso batin ko nan paling banyak. Mohon maaf lahir dan batin. Apo doso batin? Urang berilmu maraso berilmunyo, tu sabab doso batin tu. Nan ilmunyo dak ka namo kambang, sabab ilmu tu sifat Allah. Alimul ghaibi was syahadah, mengetahui ia yang ghaib dan yang nyata. Ilmu tu artinyo mengetahui, tahu awak. Kalau masih maraso berilmu awak tu, tobat tarimo Allah tu, ilmu dak ka ditambah Allah. Kamudian, tobatnyo orang alim, berhentinyo maraso alim. Ha, sabab dak ado nan kan alim awak. Kalau ilmu awak satapak tangan dak, urang lah sakanca ilmu urang. Kok satobek ilmu awak, urang lah salawik ilmu urang. Ha, itu urang kini ilmu tadi. Tobatkan batin dahulu, kamudian anggota nan tujuah tadinyo ka manuruik. Sabab kalau kito masih mati dalam keadaan berdosa, walaupun ado amalan yang kito lakukan, ayo bapanggang awak esok di narako, baru dikeluarkan di neraka, dimandikan di talago hayat, baru kito masuk surga. Allahumma ja'alni minal mutatahhirin, jadikanlah aku hamba yang suci. Suci zahir batin tadi. Suci zahir dan mandi wajib, suci batin dak sangkuik ka dunia. Dak adonyo maraso sakik ati ka urang lain. Lah masak padi diguguak, tiok nan masak disabik juo, disabik lalu diampekan. Bialah urang baniat buruak, awak babudi baiak juo, Allah mauji kaimanan. Ah, kadang dek kito lah sakik ati dek urang. Ah, lai iduik apak dah liak nan dibali mo sundai tu lo, nan mohon kasalahan si anu lai dah. Ah, tu dak ka dapek kito sok baun surga. Apo kecek Nabi? La yadkhulul jannah, tidak akan masuk ke surga, qati'ur rahim, orang yang memutuskan tali silaturahim, sakali seumur hidup dak masuk ke dalam surganya Allah. Ah, ko nan banyak tajadi di awak kini dah. Allahumma ja'alni min ibadikas sholihin. Ya Allah, jadikanlah aku dari hamba yang soleh, hamba yang baik, hamba yang sampai marasokan Allah dalamnyo manjalani kahidupan di dunia. Karano kito dalam hidup di dunia, dak ado gerak, dak ado diam, kecuali izin Allah yang Maha Agung. La haula wala quwata illa billah. Dak ado dayo kami, ya Allah. Dak ado upayo, keinginan, kekuatan, kecuali dengan izin Allah yang Maha Agung. Masih diizinkan kito di dunia mempunyai dayo kekuatan, itulah nan wajib kito syukuri kepada Allah. Kalau dak salah, ambo 85 kali dalam surah Ar-Rahman Allah menyampaikan, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Maka nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang kamu dustakan? Lah lengkap nikmat ka kito, awaknyo dak? Lah banyak awak diagiah nikmat dek Allah, kok dietong dak bisa dietong. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Kalau kamu hitung nikmat Allah, takkan mampu kamu menghitungnya. "Kullu man 'alaiha fan." Tiap-tiap yang ada itu fana, berubah. "Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Yang kekal hanyalah kuasa Tuhan kamu atau wajah Allah yang memiliki kebesaran dan kemuliaan, itulah yang kekal dan abadi. Kalau kuasa kito dak lamo, Fir'aun laknatullah, 400 tahun nyo berkuasa di Mesir. Akhirnyo tumbang dek mangaja Musa, matinyo di Laut Merah. Ha, tumbang juo jadinyo. Lai kan baapo kuasa awak di dunia? Kan berubah, kan fana kuasa nan kito dapekkan salamo hidup di dunia. Ha, tu ayat nan kito kaji tadi, nan kito baco tadi. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dan Dia bersama kamu, ma'akum, aina, di mana pun, ma kuntum, di mana pun kalian berada. Wallahu bima ta'maluna basir, dan Allah ta'malu, mengetahui, basir, dan maha melihat. Lahu mulkus samawati wal ard, miliknya kerajaan langit dan bumi. Wa ilallahi turja'ul umur, dan kepada Allah lah kembalinya seluruh urusan. Ha, kadang kito urusan Allah dek awak mangaku awak dak? Anak suok paningga awak, antah apo ko dimakan lai. Ha, kok dak ado den ka baa apo lah kalian, nak. Ha, tu dek awak kadang-kadang lah. Antah kayo ningga awak suok. Ha, kadang awak ni mangaku urusan Allah tadi. Yulijul laila fin nahar, memasukkan ia malam kepada siang. Wa yulijun nahari fil lail, memasukkan siang kepada malam. Wa huwa alimun bizatis sudur, dan Dia mengetahui apa yang ada dalam dadamu. Ha, tu ayat yang ka awak kaji malam kini. Ayat partamo, dan Dia Allah bersama kamu. Ha, baa apo basamo Allah jo kito? Labiah dek pak-pak, ibu-ibu. Baa apo samo Allah jo awak? Tu nan kan kito kaji dak? Jadi, kadang banyak nan tabaliak ko. Sadak tungga nan urang alamo, bagundam Allah jo Muhammad, bagundam insan sarato nyawa, Muhammad sarato mangona, hu Allah. Jak gulo jo kopi jo Allah, lai mungkin dak itu tu. Sedangkan ma'a tu namonyo huruf makna silat, artinyo terhubung. Baa apo caro terhubungnyo? Kalau kito caliak sacaro syariatnyo, lompu nan nyalo. Tapi nyo lompu tu dak ka nyalo kalau dak ado kabel. Kabel dak ka mampu manyalokan lompu kalau dak ado arus. Arus dak ka nyalo kalau dak ado induaknyo dinamu. Dinamu dak kan ado kalau dak ado insinyur manciptakan. Insinyur dak kan ado kalau tidak ado Allah. Ha, kalau lai tajali dinamu tu, lompu manyalo. Kipiah angin baputa. Kulkas dingin, setrika angek. Dak tajalinyo lai bingkih kilometer. Padam sadonyo tadi. Ha, tu nyo tajali namonyo tu. Kemudian, Dia Allah bersama kamu. Dalam kitab disampaikan oleh para ulama, apo kecek Allah, "Ana kanzan mahfian." Aku perbendaharaan yang tersembunyi. Tersembunyi ni apo deh? Dak dapek dicoliak deh dak? Dak amuah dicari deh. Kan itu tersembunyi namo. Ha, tetapi kito bisa mancarinyo jo raso. "Uhibbu an u'rafa," aku cinta dikenal. Apo jo cinta Allah tadi? Lai disembah jo cintanyo? Indak, dikenal. Ah, baa apo caro mangenal Allah tadi dek kito? Tu kito kaji ko dak? Supayo awak kenal. Supayo penyembahan dalam salat tadi, kalau lah sampai mengenal Allah, ah, tu nyo namonyo takarub ilallah, maraso dekatnyo kepada Allah tadi. Ah, kadang kito, "Allahu Akbar." Ah, lopeh ka Batam ah. Allahu Akbar. Ah, sampai Pekanbaru, ado anak situ. Ha, sampai nyo kini liek kancang pai. Sabonta dek kayaknyo, tu baliak ka wi liek. Sumbayang 5 minik lah sudah nyo tibo liek iko pokoknyo tadi. Ibarat kito maniti pimatang dalam salat, kalau lah lucuak sawah ni, oncai sawah godang ni, baliak pimatang baliak. Lah jauah pangona dalam salat, baliak awak liek, awak sadang salat. Kemudian, "Wa nafakhtu fihi min ruhi," maka kutiupkanlah ruhku, kecek Allah. Itulah yang manjadi Nur Muhammad. Lah ado Nur Muhammad, ah, baru ado kehidupan. Baru bergerak aia di dunia tadi. Api baru mamanggang, angin baru bertiup. Ado Nur Muhammad tadi. Kemudian, dipandang di Allah Nur Muhammad tadi menetes itu 124.000 tu ruh para nabi. Artinyo ruh para nabi tadi. Tu nyo dek dokek ka Allah. Nabi Musa namonyo Nabi Kalamullah. Pandai mangecek jo Allah nyo. Tatapi nyo masih baguru ka Nabi Khidir. Apo kecek Musa, Nabi Musa ka Allah, "Lai ado jo urang nan alim pado den lai, Allah?" Ha, tanyo Nabi Musa, lah sombong nyo. "Alun ang lai Musa," kecek Allah. "Ah, bolah dang ikan nan mati ko, kalau lah iduik ikan ko beko," ah, tu Nabi Khidir situ, ah, tu nyo urang yang labiah, yang ahli makrifat, ahli hakikat, sedangkan engkau ahli, hanyo ahli syariat. Kito kalau lah pandai mangecek jo Allah, lai nak guru jak kan. Ado jo kaji diagiah dek mandiang apak dulu, ah, mainlah sudah lah tu dek awak lai dak. Ah, padahal Nabi suruh manuntut ilmu dari buaian sampai ka liang lahat. Ah, di situlah tetesan kito. Nurullah, Nur Muhammad, tibo di kito apo namo lai? Nur Insan. Ruh satu insan sarupo, taga dek tubuah balainan. Hanyolah tatutuik nur tadinyo, cahayo tadi. Dek aponyo? Dek doso. Dahulunyo suci, dulu barasiah, lah badoso, awak lah itamnyo. Itu batu Hajar Aswad tu butia dulu tu, dilikakuk dek urang badoso, itamnyo kini. Sabantuak itulah hati kito tadi. Sahinggo dak tabukaknyo lai. Dipanggilnyo dengan kebenaran, lah tertutup hatinyo tadi. Khatamallahu ala qulubihim, mengunci Allah atas hati mereka. Wa ala sam'ihim, dan pendengaran mereka. Wa ala absarihim, dan penglihatan mereka. Wa ala sam'ihim, dan pendengaran mereka. Ghisyawatun walahum azabun azim. Tidaklah ia mendapat pelajaran, bagi mereka azab yang azim, azab yang besar, azab yang berat. Kalau dak dapek kito pelajaran di dunia, kito akan mandapek azab yang azim, yang besar setelah kito berpulang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinyo, asal kejadiannyo dirinyo tadi. Kemudian, banyak arwah namonyo, lah dikumpul dek Allah seluruh arwah di dulu, lun ado tubuah lai. Ditanyo seluruh arwah tadi, "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala, syahidna." "Tiada adakah aku yang Tuhan kamu?" kata Allah. Dijawab dek ruh kito situ, "Qalu, bala, syahidna." Sungguh benarnya tamanyaksikan kami. Baru diciptakan oleh tubuah nan kasa namonyo. Tubuah nan kasa apo namonyo? Jasmani. Nan tadi apo? Ruhani. Kalau jasmani ko dak ado ruhani, apo namo? Almarhum ataupun almarhumah, tu namo lai. Kalau dak ado lai ruhani tadi. Baru diciptakan jasmani, ampek kajadian, ampek anasir kecek ulama, api, angin, aia, tanah. Api manjadi darah dek kito. Untuak maangek tubuah ko no. Angin manjadi urek dek awak untuak manguatkan tubuah. Cubolah takilik kaki kito sabalah kanan, kok bisa jalan, eh. Ha, di urek tadi. Kurang angin ka urek tadi, tibo rematik namonyo. Sakik-sakik urek awak. Kamudian, aia manjadi tulang, tanah manjadi dagiang. Jadi, lengkap di awak tadi. Api, angin, aia, tanah. Asal kajadian api, aia, angin, dan tanah tadi dari Nur Muhammad. Api, dari api, darah bukan darah, melainkan api dahulunyo. Dari mano tarabik api? Dari puncak Nur Muhammad. Berarti di situ asal kajadiannyo. Dari Nur Muhammad tadilah asal kajadian seluruh yang ado di dunia tadi. Barulah ditiupkan ruh tadi ka jasad. Lah ditiupkan ruh ka jasad, sebelum ditiupkan, lah dicelupkan dulu ka syahwat, keinginan yang rendah. Apo keinginan, ah? Kok masak lado, urang nyo masak lado, ndak nyo dak polak deh. Ha, tu jadi keinginan, ah. Ha, tigo goni ambiak lado si anu, awak ambiak, oh, ndak awak dak tahu polak deh, apo ambiak deh. Ha, tu je keinginan. Alah duo kekuatan di dalam. Kekuatan ruh, kekuatan syahwat. Syahwat tadi lah tibo di jasad tadi, nafs namo lai. Partamo namonyo nafsu amaratu bisu. Alah jadi bahaso Indonesia tu dak? Kalau bongi bahaso Minang, kalau bahaso Indonesia apo? Marah. Marah bahaso awak dak? Marah. Alah jadi bahaso Minang itu, Indonesia tu. Amarah tu selalu mengajaknyo kepada keburukan. Inna nafsa la amaratu bisu, bahwasanya amarah itu selalu mengajak kepada keburukan. Baru kalau lah maningkeknyo, ditingkekkan ka lawamah, nyo dak manyalaan urang, nyo lah mulai mancela dirinyo. Kamudian, setelah nyo mulai mancela dirinyo, lah dicaliak kekurangannyo, maningkeknyo ka mutmainnah. Dalam surah Al-Fajr yang dipanggil oleh Allah, amarah dak dipanggil, lawamah dak dipanggil. Nan dipanggil, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu, kepada Allah. Bak po dek Tuhan di situ. Ya, ayah Tuhan, ya dak? Artinyo pengatur diri tadi itu nyo. Pengatur diri tadi, ka mano juo disuruah itu dia menyuruh tu. "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Kembalilah kepada Tuhanmu, engkau ridho, Allah pun ridho. "Fadkhuli fi ibadi." Masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku. "Wadkhuli jannati." Masuklah ke dalam surgaku. Kemudian, apo lai? Radiyah, mardiyah, kamilah, kamil, mukamilah. Kamil arti yang telah sempurna, mukamilah yang telah disempurnakan. Dahulunyo suci masuk ke tubuh, kalau lah kamil ialah sempurnanya, suci pulonyo pulang baliak kepada Allah. Kalau datanglah sudah mambangkik gota awak dak, pai kito ka Jumak, lai lomak perasaan awak dak, togak ya kawan. Ha, dak lomak perasaan awak, pado dak ka nikoton dak kawan. Sabab tu itulah kito berdosa tadi. Kan pulang awak suok ka Allah, kito sadang badosa, sadang tidak baik awak, apo parasaan awak kan? Atu yang wajib kito tobati salamo kito manjalani kehidupan di dunia. Atunyo asal kejadian tadi. Jadi, itulah asal kejadiannya tadi, untuk mensirkan kembali Nurullah, Nur Muhammad tadi di jasad kito, perbanyak kito mambaco kalimat, "La ilaha illallah", tidak ada Tuhan kecuali Allah. La maujud illallah, tidak ado yang ado kecuali Allah. La maksudun illallah, tidak ado yang maksud kecuali Allah. La ma'bud illallah, tidak ado yang disembah kecuali Allah. Menyembahlah kepada Allah, berharaplah kepada Allah, kalau takut, takutlah kepada Allah, kalau cinta, cintalah kepada Allah. Karano itulah nan ka dapek menyelamatkan di dunia sampai kepada akhirat. Atunyo bersama tadi, awak jo Allah tadi. Nyo munazzahun bihadisin, nyo suci dari nan marah. Dak di ateh, dak di bawah, dak di kiri, dak di kanan, dak di muko, dak di balakang. Di manonyo? Ma'akum, bersama kamu, diberikan kito sifat tujuah, sifat ma'ani namonyo. Sama, kudrat, basar, kalam, hayat, iradat, ilmu. Ko sifat, ko sifat Allah ko. Sifat ma'ani namonyo, nan dititipkan ka kito. Kamudian sifat maknawiyah tu nan ado di Allah. La qadirun illallah, tidak ado yang memberi kekuatan kecuali Allah. La sami'un illallah, tidak ado yang memberi pendengaran kecuali Allah. Berarti sifat ma'ani tadi dititipkan ka awak untuk apo? Untuk dapeknyo kito mengenal Allah. Iyo dalam pengajian lah sering ambo sampaikan. Kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sendirinyo. Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sendirinyo. Ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah sendirinyo. Sama Allah, sama aku, sama Allah sendirinyo. Basar Allah, basar aku, basar Allah sendirinyo. Dak lamo di kito tu. Kalau matoari naiak sampai pukua bapo? Pukua 12 dak? Kalau lah lewat pukua 12, 12.30 turun lah dak? Kalau umur kito manusia, naiaknyo 40. Kalau lah sampai 40, maso matang namonyo. Matang apo bahaso awak? Masak tu turun lah dia. Mulai nan di awak tadi bakurang lah. Panglihatan lah mulai bakurang, pandangaran mulai bakurang, kakuatan lah mulai bakurang, kamudian parkataan lah mulai kurang, talingo lah mulai kurang donganyo. Kadang lah imbau laju imbang, awak lantiang nak cucu, oh, kan, dek awak. Sudah diputuih dah dek Allah, sudah lah, dah padam sudah. Awan di langik merah sago, matoari lah mulai turun, malam indak lamo lai. Kalau kito nan banyak dalam musajik kini, kini lah 5.30 ari, anyo dak? Lah 5.30 ni lah apo lai ko sanjo lai deh? Sajam lai deh. 6.30 lah malam ari ni. Kalau lah malam ari, apo nan kito butuh lai? Cahayo kan itu dak? Lampu. Kalau dak ado lampu lai dapek urang caliak. Dak dapek urang caliak lai. Jadi lampu nan diparalukan, lah malam ari lampu kito paralukan. Apabilo kito lah mati bisuak, paralu dek awak jalan untuak pulang ka Allah. Lampu namonyo, nur namonyo. Tu diajarkan kito ada doa dek Nabi, "Allahumma ja'al fi qalbi nura." Ya Allah, berikan kepada hati kami cahaya. Cahaya tu buliah dikatokan ilmu itu. "Wa fi sam'i nura," kepada telinga kami cahaya ataupun nur tadi. "Wa fil basari nura," kepada mata kami cahaya. "Wa fil yamini nura," kepada darah dan kulit dan daging kami berikan cahaya. Tadi kito minta kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, kalau dak ado kito ilmu kini, tu tibo suak dalam kubua kito bakolom-kolom isuak. Nan ka takuik dek kito di dunia apo? Mati lampu lai ilang karek dak? Ilang karek dak, dapek ka dicaliak deh. Tu nan ka kito jibo suak tu. Kok dingin awak suak, dak ado nan ka dapek manyalimuik situ deh. Kok sunyi awak, dak ado nan ka mangawani deh. Kok angek, dak ado kipi angin deh. Sorang awak dalam kubua tadi, papan diagiah tigo alai dek urang dibaliak. Dibuek lahat kito diadok ka kiblat, diagiah tu di sopiknyo tu, ditimbun awak tu. Tu lah pulang urang nan ngubuakan, lah tingga kito sorang dalam kubua tadi. Kok dibayang kini tu sosak ngok dek sarak. Sosak ngok dek sarak kalau dibayang itu. Tapi bak apo lah, itulah satu kepastian. Kullu nafsin zaiqatul maut. Tiap-tiap yang berjiwa merasakan mati. Amanonyo nur tadi, nur syariat namonyo tu lampu matoari, bulan. Lawannyo nur aini, mato. Ah, lai ka bak po torang bulan, kalau mato abu lai nampak dek awak? Dak nampak dek awak doh. Lai ka bak po torang mato, tapi kalau dak ado lampu lai nampak dek awak? Dak nampak dek awak doh. Kemudian nur tarikat itulah Al-Quran, lawannyo akal. Di Quran tu den ka manimo akal dek lu. Kalau akal awak tadi lah dak suai jo Quran, dak masuaknyo ka hati lai. Nur hakikat, itulah ilmu, lawannyo hati. Nan ka manimo ilmu tu hati. Lai kan bak po ancak kaji urang, pi ati awak jojok mancaliak ustaz deh, tu dak ditimo kaji deh. Lai cayo bapak ibu deh. Ha, tapi lai sayangnyo ka ustaz deh, dak be juo pangka deh timo deh. Den guru deh ndak pandai baquran emang, ya, ya. Alah jo lai tak pandai nyo ngaji tu tu. Ha, tu kadang-kadang kito dalam hidup tadi. Nur makrifat, nurun ala nur. Itulah Allah, cahaya di atas cahaya. Ah, ko lah nan kito cari di dunia, dapek di awak torang di dunia, torang sampai kapado akhirat. Ah, ti kito turuik lah lobu nan tabantang tadi, turuiklah alua dengan patuik, usah manyimpang kiri kanan. Kalau sungguah kito bajalan, lamo lambek ka sampai juo, kato Allahu Ta'ala, "Wallazina jahadu fina lanahdiyanahum subulana." Orang-orang yang bersungguh-sungguh pada jalan Kami, akan Kami mudahkan kepada petunjuk Kami. Ah, dak dapek kaji den dicari, den minta dek Allah deh. Lai datang awak, diompek namonyo. Duduak, sudah duduak apo lai? Dongeng, sudah dongeng? Diam. Ah. Duduak, datang, duduak, diam, dongeng. Tapi kalau lah mota awak tu ndak ado dek lai. Ah, lah ilang ka ustaz, ya dak? Ah, tu nyo datang itu. Lah datang awak, lah dinilai Allah sebagai urang berjuang di jalan Allah. Ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, tu'minuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wahai orang-orang beriman, maukah kamu aku tunjukkan perdagangan yang dapat melepaskan kamu dari azab yang pedih? Tu'minuna billah, berimanlah kepada Allah, wa rasulihi, dan rasulnya, wa tujahidun, dan bersungguh-sungguhlah, berjihadlah. Apo nan kito sungguh? Malawan nafsu. Wa tujahiduna fi sabilillah, di jalan Allah, bi amwalikum, dengan hartamu, wa anfusikum, dan jiwamu, khairul lakum, itu baik untuk kamu. In kuntum ta'lamun, jika kalian mengetahui. Ah, mano nan rancak kito dengan Sinar Padang pado ngaji ah. Kalau dek naposu tuju Sinar Padang dek, abih lagu dek awak. Ah, tapi kalau dek apo, ah, kok ado Sinar Padang ni kok dak kalah ngaji dek, antah lah apo sabuah tu rancak lagu tu. Ah, ko buya-buya lah. Ah, padahal iko esok ni kito bapulang. Katiko angin batiup, katiko ombak basabuang, ah, tu dak ado dapek dek awak minta tolong, kecuali itunyo kito lai salalu baramal dan bazikir salamo manjalani kahidupan di dunia. Di ma'a tu namonyo rubah nasilat. Wa huwa ma'akum, dia bersama kamu, aina, di mana pun kamu. Aina ma kuntum, di mana pun kalian berada. Jadi Allah tu basamo jo awak. Ha, sifat tu juo jo awak tadi dak? Kalau kito sadang dicacik dek urang lain, anggap Allah sadang mengutus urang tu untuk menguji keimanan awak. Nah, kok iyolah baiman awak dak? Ah, diuji dek Allah, disuruahlah kawan mambuek-buek awak. Lai saba awak kah? Ah, kok idak, alun iman kito lai. Ah, tu dek banyak pangajian tadi dak? Sabar. Apo kecek Nabi? Al-imani sifani, nifun syukur wa nifun sabar. Iman ni duo kopiang Nabi. Yang satu syukur, sakopiang syukur, yang sakopiang sabar. Katiko banyak dapek padi saton, ah, tu pandiak syukur. Alhamdulillah, lai dapek saton. Eh, kan dibayia pun sokat dak, dak? Ah, nyak upayik lo bayia lah ya. Ah, dak doh di sokat. Yang sakopiang lai sabar. Apo nan sabar? Kito tetap tabah dalam manarimo apo pun di permukaan bumi tadi. Ado tigo dak dapek kito tolak. Nan partamo, kematian tu dak dapek tolak tu. Pasti ka tibo dek awak tu ah. Nanti je lah. Nanti-nanti tu dak. Tasapo ka dulu kito tu alun tantu dek awak. Pokok kito camat ya diri kini ya. Labiah camat. Calon mati, ado nan tak mati. Yang kaduo, dak ado nan ka bisa manolak takdir Allah. Wala radda lima qadaita. Tidak ada yang dapat menolak terhadap apa yang telah Engkau tetapkan. Yang katigo, dak ado nan ka dapek manolak rezeki yang diberikan. Ah, itulah tibo nasi tadi dak. Ah, mudah-mudahan ibu-ibu nan banasi malam kini dimurahkan rezeki dek Allah. Amin. ya Rabbal Alamin. Ada lah sudah makan konyang, pupuak lah tibo wah. Ah, lai kan mungkin ditolak itu deh. Garobak ditolak deh, tak? Ah, tu tigo tu dak bisa ditolak. Walaupun kito lah habih rasoki awak di dunia, baru didatangkan kematian di Allah, pindah alam kito lah ka alam dunia, dari alam dunia kapado alam barzah ataupun alam kubur. Wallahu bima ta'maluna basir. Dan Dia Allah. Allah tu kan namo urang dak? Kan tulisan tu urang dak? Alai nyo itu deh. Alun lah itu, tetapi kito di level partamo manyabuik, di level syariat manyabuik namo. Kan namo sabuik lu dak? Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Ado tu Allah, yo dak ado akbar ado. Tu pertanyaan itu, apo nak Allah ni? Akbarnyo, besarnyo. Namo. Kamudian lah sampai kito di makam hakikat, hilang namo, mako nyatolah nan banamo tadi. Mano nyato dek awak? Di dunia tadi lah nyato Allah dek kito. Caliaklah angin yang bertiup, angin tu dak tampak dek awak, tapi lah baguyo daun kayu tando angin ado. Caliaklah hujan nan turun, caliaklah panen nan datang. Itu adalah tanda-tanda adonyo Allah, diatur dek Allah sagalo sesuatu yang ado di permukaan bumi tadi. Jadi, bima ta'maluna, nyo mengetahui, tahu nyo sadonyo. Samuik itam di dalam batu itam di dasar lauik, obi di Allah. Ah, dek kito, sarang tabuannyo di ateh atok dak be, kadang tajujuang kira. Ah, tu nyo ilmu kito diagiah dek Allah. Jadi nyo mengetahui. Kalau kito ingin mengetahui, kalau diberikan ilmu dek Allah, banyaklah kito belajar di dunia. Sabab ilmu tu dapeknyo, partamo dek mambaco, nan kaduo dek manuntuik, nan katigo dek mandonga, nan kaompek dek baguru. Ha, tu jalan dapek ilmu tadi. Ompek tu jalan dapek tu. Malam kini kito mandonga dak? Ha, donganyo lah ilmu. Ha, beko kalau ado sudah apo, tanyoan kaji tek beko sudah kito, sudah ditutuik kaji, jan jak Muhyiddin Nomandi nyo ngaji, tanyo guru tadi. Kalau mambantah guru lai buliah? Lai jo dalil. Kalau mamak jo apo dibantah? Jo pituah, buliah dibantah. Ah, tu jo guno awak tanyo jawab dalam pangajian tadi. Kamudian nyo mangatahui, basir. Nyo malihat apo pun nan kito karajokan dilihat Allah. Apo pun, ka mano pun kito bajalan dilihat Allah. Cuma raso kito nan jauah dari Allah tadi. Jadi kaji tu mampartajam raso. Ha, raso ni patajam tak? Raso tadi dipatajam baliak. Raso lah baubah kini. Alah babunyi uwok-uwok di Sungai Lobak ka mati bo urang alai. Ha, tu raso tu ni banyak di kito. Ha, awak lah milimo powik deh. Jadi raso ko lah nan lah hilang, lah batuka raso kito kini, raso ko lah nan kito jagokan babaliak, jo apo dijagokan? Dengan balajar ilmu Al-Quran dan dengan perbanyak zikir, sahinggo dak ado lai awak raso takuik tadi, raso harap hanyo kepada Allah. Jadi maha melihat Allah tadi. Lahu mulkus samawati wal ard. Miliknya kerajaan langit dan bumi. Di langit itu sesuatu yang tidak terjangkau oleh pemikiran manusia. Langik syariat itu tu pantulan cahayo lawik tu. Dunia tu lai caliak kito bulek dak? Lai caliak globe kito sekolah tu dak? Dak tontu ati di bawah bumi tadi. Berarti langit itu sesuatu tidak terjangkau oleh manusia. Di kito lai ado langik. Ha? Cubolah ngango nampak dia. Ha. Langik-langik dak? Lawik lai ado di awak. Tujuah lautan nafsu tu di kito tu ni tadi. Batu lai ado di awak. Batu ginjal. Asam urik. Ha, cukuik di manusia sadonyo. Ado di awak sado. Apo nan ado di dunia tadi, lengkap sadonyo. Tu disampaikan oleh Allah. Bak punyo Allah, Kami ciptakan manusia itu sebaik-baik keberadaan. Ha, tu diciptakan Allah. Diciptakan oleh Allah. Wattini wa zaituni wa turi sinina wa hazal baladil amin. Dan demi Bukit Tursina, demi buah tin, dan demi negeri Mekah yang aman. Apo disabuik negeri Mekah tadi aman? Padahal urang porang dulu tu dak? Sabab di Makkah tadi tempat lahir para nabi dan rasul, walaupun masyarakatnyo dak tonang, tetapi tanahnyo dinamakan tanah haram ataupun tanah suci. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh Kami ciptakan manusia itu sebaik-baik keberadaan. Mano nan rancak kito pado kuciang? Rancak awak aja dak? Ha, kuciang ni mato tajam deh. Di sabuah itan mancik nampak deh. Ha, dek kito malam dak nampak dek awak deh. Tetapi nyo dak diberi akal dek Allah. Tsumma radadnahu asfala safilin. Kalau nyo dak zikir di dunia, dak ingat kapalo, dak ado ilmu, diturun ka tampek nan rondah, asfal yang berak. Paling di bawah nan diinjak-injak dek urang. Asfala safilin, diturunkan kepada tempat yang rendah. Alaisallahu bi ahkamil hakimin, dan Allah itu adalah hakim di antara yang hakim. Walaupun dak dapek di awak kini keadilan di dunia, di akhirat ado pengadilan akhirat. Ah, di situ kito tarimo bisuak, kalau kito dizalimi dek urang di dunia. Ah, di manabuang awak bantuak namonyo untuk akhirat, kito pergunokan hidup di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Miliknya kerajaan langit dan bumi. Apo beda milik jo punyo? Kalau harta kito punyo awaknyo. Nan milik dak awak dan nan milik, milik siapo? Milik Allah. Banyak urang lah kayo dulu. Ha, lah, kini dak lah dak. Awak punyo urang. Kalau kayo tu apo yo? Baleger yo dak? Kalau kayo apo yo mangalupak, kalau tuo baleger. Sabab tu dek Allah mangurangi tadi. Tetapi kalau kito lah bersyukur, Allah akan memberikan kelapangan ka dalam hati awak tadi. Walaupun kurang awak hidup di dunia, tetapi kelapangan hati diberikan Allah. Nah, itu nyo milik tadi, di seluruh nan ado di dunia tadi, titipan kepada kita, yang milik adalah miliknya Allah Subhanahu wa Taala. Miliknya kerajaan langit dan bumi. Di bumi tadi, dihamparkan bumi sebagai hamparan untuk apo dek awak tu? Untuk bercocok tanam awak situ, tanamlah lado, lado nano namo, lado setan nak, tanamlah lado godang untuk situ dek awak di dunia-dunia tadi. Ditinggal kamu di dunia, walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, dalam surah Al-Baqarah. Tinggallah kamu di dunia sampai waktu yang ditentukan. Jadi tinggal di dunia ko sampai waktu nan ditantu dek Allah. Labiah bisuak ti kito di umua di dunia tadi, ah, tu pulang kito leh. Ah, kalau lah pulang awak dak ado baliak kamari leh. Pai untuak salamo-lamonyo, ah, dak ado baliak awak leh ka dunia. Tinggallah kito mangumpulkan, yaitunyo bekal amal yang bernilai ibadah salamo manjalani kehidupan di dunia. Ah, tu miliknya kerajaan langit dan bumi, wa ilallah, dan kepada Allah. Apo kepada Allah tadi? Kepada Allah lah engkau meminta, kepada Allah lah engkau berharap, kepada Allah lah engkau takut, kepada Allah lah engkau memuji. Ha, tu nyo awak kepada Allah tadi. Kadang kito mamuji kawan nak, yo santiang si anu no mambuek patok lado ye. Ha, di koke dek kondiak tak lamo santiang dek. Deh, kepada Allah. Apo nan kepada Allah? Tarja'ul umur. Kepada Allah lah kembalinya turja'ul umur. Seluruh urusan. Urusan apo kembali ka Allah? Urusan dunia kembali kepada Allah. Urusan akhirat kembali kepada Allah. Allah selalu kembali urusan tadi. Bapo caronyo kito manarimo urusan tadi supayo kembali kepada Allah? Tawakal namonyo. Innamal mu'minuna allazina iza zukirallahu wajilat qulubuhum. Yang hanya dikatakan orang beriman apabila disebut Allah bergetar hatinya. Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Dan apabila dibacakan ayat-ayat Allah, bertambahlah imannya. Kepada Allah lah mereka bertawakal. Apo nan tawakal tu, tu? Manyorah ka Allah. Antah lai ditimo sumbayang dek Allah, antah idak, tu dak tawakal lah mo. Posan baturuik namo, tapi tawa bonin. Apo awak lai? Diserang ka Allah. Inna sholati, bahwa sesungguhnya salatku, wa nusuki, dan segala ibadatku, wa mahyaya, dan hidupku, wa mamati, dan matiku, lillahi rabbil alamin, milik Allah Tuhan sekalian alam. Kalau yang telah bertawakal kepada Allah tadi, dak ado nyo raso takut di dunia, dak ado raso cemas di dunia. Apo sababnyo? Nyo lah menyerah kepada Allah. Ha, kalau ambo contoh, ado anak ketek baduo bajalan bamain di tangah laman. Dek anak nan sorang obe dek manso apak di ateh umah. Dek anak nan sorang dak obe dek manso apak di ateh umah deh. Datang urang gilo mambaok ladiang. Kalau anak nan tahu dio apak ateh umah deh, takuik dio. Ah, tu apak den ateh umah den koto nan kayaknyo, weh, tu yo dak? Kalau anak ndak tahu manso apak dak ateh umah, takuik lari nyo. Jadi itu kito. Kalau kito lah tahu Allah tadi bersama awak, Ah, ko disampaikan dek Allah dulu, dek Nabi dulu ka Abu Bakar katiko hijrah, "La tahzan, jangan engkau takut, la tahzan, jangan engkau sedih. Innallaha ma'ana," bahwa sesungguhnya Allah bersama kita. Kalau lah dirasokan Allah tadi basamo awak, Allah dak akan memberikan sesuatu kepada kita tadi, kecuali menurut kemampuan awak diberi Allah. Ah, kalau ujian awak lah borek ujian awak dak? Masih borek lek ujian kawan pado awak. Ah, kalau mamandang kito kapado dunia, caliak ka bawah. Mamandang kapado akhirat, caliaklah dek awak ka ateh. Caliak urang yang labiah berkemampuan pado awak, ah, dek kito tabaliak dek awak. Kalau mandang dunia dek awak, yo ka ateh. Kalau ka ateh den caliak awak apo yo deh? Kalimponan awak deh dak? Kalimponan awak deh. Jan ka tinggi no mancaliak urang kalimponan ang deh je. Ah, kalau mancaliak akhirat, ah, yo ka ateh dek awak mancaliak dunia. Caliaklah urang nan labiah berkekurangan pado awak. Supayo apo? Supayo timbul raso syukur dalam hati awak tadi. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Siapa yang mensyukuri nikmat-Ku, kata Allah, akan Aku tambah. Siapa yang mengingkari nikmat-Ku, azab-Ku sangatlah pedih, sangatlah berat. Dak dapek bisuak ditahan azab telah sampai dalam neraka. Ah, tinggallah kito di dunia kini, memohon kepada Allah, meminta kepada Allah supayo dijauhkan dari nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah. Bahwa sesungguhnya kami memohon kepada Engkau ridho-Mu dan surga-Mu. Ah, mano dulu surga pado ridho? Ridho minta dulu, sonang Allah ka awak, ah, baru kito minta surga. Wa min sakhatika wan nar, dan kami berlindung dari azab neraka-Mu. Ah, tu nan kito minta juo doa kepada Allah. Mudah-mudahan doa nan kito lafadzkan, kito ucapkan ka Allah tadi, diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Terhindar awak bisuak dari nerakanya Allah. Dan kepada Allah lah kembalinya seluruh urusan. Ah, jan awak nan mangakok urusan tadi. Ah, cucu sok lah tomat, iko sok, ah, kinyak sok talek ka dapek, kojo nyak, nyak, nyak. Ah, tu panjang dek kene. Ah, panjang dek pai kene. Ah, jadi lah awak nan mangakok itu. Ah, patah sok dak tajawab dek awak, "Man rabbuka?" nyo Allah, malaikat sok dak. "Siapo Tuhan engkau, wi?" Ayo awak nan mangatur dulu tek dunia. Ah, dak Allah pangatur awak deh. Ah, dak tajawab dek awak sok telah sampai di alam kubur ataupun alam barzah. Yulijul laila fin nahar, memasukkan ia malam kepada siang. Alai murah kojo itu areh. Mamasuakan malam ka siang. Lewat ajo malam tadi sadot 5 minik daripado yang ditetapkan Allah, mancaia leh sado nan ado di dunia tadi. Dek apo? Boku leh sado nan ado di dunia. Dek apo? Dek dingin. Ado gunuang namo Gunuang Es di Kutub, tu dak pernah konai cahayo matoari tu. Mudah jo mandatangkan kiamat tadi dek Allah. Dikonai jo cahayo matoari Gunuang Es di Kutub tadi, ah, cahayo tu, diondam bumi sado. Kan dak payah kiamat datang, ado dak? Diondam bumi tadi sadonyo. Memasukkan ia malam kepada siang. Ah, tu tugas Allah, kojo Allah tadi. Tulijul laila fin nahar, memasukkan ia malam kepada siang. Malam dek kito untuk apo? Untuk beristirahat. Kalau siang, untuk bausaho. Angku Haji duduak di mihrab, kaki bajuntai kaduonyo, carilah dunia, dapekkan akhirat, samo dipakai kaduo. Ah, jan lu dak soto awak badunia. Eh, dan dak soto den badunia deh kawan. Rugi awak, awak sadang di dunia. Carilah dunia, dapekkan nilai akhirat, samo dipakai kaduonyo. Ah, jan sampai dak soto awak dunia tadi. Dicari dunia, pagi awak jalan lai panci soki, ka mano awak ka pai. Tatapi, lah pulang awak sanjo tadi, ah, kito beristirahat, kito cari leh amal ibadah untuk akhirat. Ah, malam kini awak mangaji ko nilai untuk akhirat ko. Kalau kito lah ikhlas, amin ya rabbal alamin. Memasukkan ia malam, yulijul laila fin nahar, memasukkan ia malam kepada siang. Wa yulijun nahari fil lail, memasukkan ia siang kepada malam. Jadi dipergantikan siang jo malam tadi. Labiah jo siang tadi 5 minik daripado ditetapkan Allah, ah, mancaia tek dunia dek angek lah. Ah, diatur dek Allah itu. Caliak lah kito di wakatu subuah dak. Lah sudah siang subuah lah 5.30 lagi. Kolom je lagi awak pai ka bawah, tibo di awak tek umah baliak lagi lah torang. Tandonyo, begitulah kuasanya Allah Subhanahu wa Taala, dicaliakkan kekuasaan dek Allah. Wa huwa alimun bizatis sudur. Bapo di situ? Wa huwa. Dan Dia. Ha, Dia tu siapo deh? Allah. Wa huwa, dan Dia. Allah tu, hu tu satu, termasuk satu nama Allah itu. Hu Allah. Kan ado awak zikir tu dak? Qul huwallahu ahad. Katakanlah Muhammad bahwasanya Allah itu Esa. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Itu juo sering kito baco dalam surah Al-Baqarah ayat 155. Dan Dia alim, mengetahui. Ha, tadi lah mengetahui cik tadi dak? Nyo mengetahui. Ha, kito alim ko namo awak dak? Yo lah alim si anu ko tu dek awak dak? Alim ni apo deh? Lah pandai urang sumbayang tu lah alim dek awak, alun tontu lah itu. Alun tontu alimnyo lah. Sabab ulama memberikan solat itu bapo banyak huruf deh? So, sudah tu, lam, ta. So itu disampaikan dek ulama, sidqul qauli, benar perkataannyo. Ha, kito lah bana kecek awak. Lah bana kecek awak dalam hidup. Ha, kadang alun dak? Banyak hura-hura awak. Lam latifun qalbi, lembut hatinyo, mudahnyo memaafkan. Nah, kadang-kadang kito disampaikan Nabi, di zaman bisuaknyo Nabi lahir anak-anak bauban. Bukan anak baumua 4 tahun bauban tadi. Lah baubannyo nyo bagoluik lah tiap masajik. Dak bunyi ke tiap masajik dak? Banyaknyo itu bagoluik. Lah baubannyo amalan samo jo anak-anak deh. Ha, banyak tu. Lah nampak ni sabuik Nabi kini. Yang katigo, ta tarkil ma'asi, terhindarnyo daripado maksiat. Datang jo urang bagunjiang, nyo lah mulai manutuik talingonyo tadi, dak nyo jawab lah. Ha, kadang-kadang disampaian dek kawan ciek, dek urang 13 jawab dek awak kadang-kadang lah. Ha, tu nyo kito dalam kehidupan. Kalau lah ado nan tigo tadi di awak, ha, tu nyo salat lah sampai marasokan Allah tadi, lah diterimo Allah, ha, tu nyo salat nan ka dapek mambuek kito tanang. Innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar, bahwasanya salat itu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Bapo Allah, wa huwa alimun bizatis sudur. Kalau zat tu dak, ayat mutasyabihat tu dak ado arti tu, dak joleh, samar arti tu. Cuma ulama mangatokan Allah tu zat, kan itu ulama itu. Ha, zat cair kan ado dak? Ha, zat kapur ado. Tetapi di ulama yang memberi di siko, Allah mengetahui apa yang ada pada sudur. Sudur apo deh? Hati. Ah, manonyo hati tadi? Partamo dinamokan hati, kulub. Tu masih bolak-balik tu. Tu yang diajarkan doa, "Ya muqallibal qulub, sabit qalbi ala dinik wa ala taatik." Wahai yang membolak-bolakkan hati, kokohkan hati kami atas agama Engkau dan atas ketaatan. Ah, ko kolbu ko masih bolak-balik ko. Kadang nyo rajin salat, kadang nyo idak lah. Kadang inyo lah rajin beribadah, kadang lah tibo litaknyo. Ah, tu disiram baliak rohani tadi jo pangajian. Lah akan lupo ka beribadah, disiram baliak. Kemudian kolbu, di kolbu tu ado namonyo sudur. Ah, tu nan dia sampaikan tadi. Diketahui di Allah situ. Sudur. Di sudur itu nah ado di dalamnyo, dicaliak ka dalam ado namonyo fuad. Di fuad itulah tajali kalamnyo Allah. Kalau kito nak mati bisuak dengan kalimat la ilaha illallah, dak jo lidah baco suak leh. Leh, mui lidah digerakkan suak leh, baco la ilaha illallah, lah tibo di ruang ICU. Dak ado mu leh, dek sakik je awak, la ilaha illallah tabaco kadang leh. Andi ni taimbau dek awak. Yo, andi ni nomor tigo dia sudah Nabi nah. Partamo Allah, sudah tu Nabi, ni katigo ibu bapak. Di fuad tadi, tajalinyo kalam. Kalau nak pai sawah awaknyo siko ngecek deh, yo pai. Ha, siko duo jari di bawah susu kida tadi. Ha, di situ memutuskan. "Innal kalamu la fil fuadi wa ju'ila lisan fuadi dalilah." Kata Imam Ghazali, bahwasanya kalam itu ado dalam fuad, diciptakan lisan untuk mengungkapkan apo yang dalam fuad tadi. Ha, itu dalam kaji lamo, hak bakato-kato kalam tiado mati. Artinyo, nan benar itu bakato-kato, Al-Quran melalui ambo malam kini, yang kalam tu dak pernah mati. Ah, tu nan kan pulang ka Allah bisuak. Lah pulang ruh kepada Allah dibawa kalam tadi, dianjaknyo dak layuah, digondamnyo dak pocah, dipanggangnyo dak hangui. Itulah nan sabona-bonanyo diri kito. Lai ka nyawa tu dek tubuah, ka tubuah dek Muhammad, rasio pado Allah. Itulah nan kan pulang kapado Allah, tingga tubuah nan kasa, tabujua saibarat batang pisang, tabujua lai bagorak tidak. Ha, tu manjadi itu jasad awak tadi, setelah kalua ruh di jasad. Selagi ado ruh di jasad, mari kito berusaha untuk memperbaiki diri dari tidak baik menjadi yang baik, dari yang baik menjadi yang lebih baik lagi. Baik menurut Allah, bukan baik menurut manusia. Nabi Muhammad ni elok manuruik Abu Jahil? Indak. Tapi menurut Allah, baiknyo. Menurut para sahabat, baiknyo. Cuma nafsu yang dak mampu untuk menerima kebenaran Muhammad tadi. Apo sababnyo? Anyo di bawah awak umuanyo tukang golo kambiang dulu, awak kan masih anu. Ha, tu dak bisa nyo mangakui tadi. Ha, tu nan ado kesombongan dalam hatinyo tadi. Kemudian fuad, dalam fuad itu ado namonyo lub, artinyo yang memutuskan. "Inna fi khalqis samawati wal ard wakhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab." Ha, itu yang lub tadi. Artinya, pada penciptaan langit dan bumi, silih bergantinya malam dan siang, menjadi bukti nyata tanda kebesaran Allah bagi orang yang mempunyai lub, mempunyai pintu akal tadi, pintu hati tadi. Apo artinyo? Nyo tetap bertafakur di dunia tadi. Nyo caliak dunia, nan nampak dek nyo di balik dunia tadi, akuan yang ado tadi, nyo mancaliak kuasanyo Allah. Ko kecek Imam Ghazali, "Ke mana pun aku memandang, aku melihat kuasanyo Allah." Berjalan nyo dak mancaliak kudrat inyo, tetapi kudratnyo Allah. Memandang inyo, nyo dak maraso basar, memandang inyo memandang, tetapi nyo memandang dengan basarnyo Allah. Tu, kalau lah sampai di makam fana urang tadi, di makam mahabbah, gerak diamnyo tadi, ado dak nyo rasokan, kecuali gerak diam yang dititipkan Allah. Kemudian di lub tadi ado namonyo ruh, kemudian di situ ado sir, rahasia Allah. Tu nyo ka dalam ati tadi. Patuik dek banyak tabuek di ati dia dak? Banyak tabuek tu, sawah masuak gini dia. Anak masuak gini, rumah masuak gini tu, ponuahnyo tu. Selagi nyo ponuah dek dunia, sehinggo nyo kan salat dengan dunia. Kalau nyo ponuah dek dunia, katiko mati nyo kan dengan dunia. Kalau mati dengan dunia, namonyo mati su'ul khotimah. Kalau mati melepaskan dunia, namonyo mati husnul khotimah. Nan kito minta apo? Allahumma inna nas'aluka husnul khotimah. Bahwasungguhnya kami memohon kepada Engkau husnul khotimah, baik di waktu hayat kan keluar dari jasad tadi. Apo sababnyo dek bisa dunia datang ka awak? Lah tibo suok malaikat maut, lah diperintahkan Allah malaikat maut untuk manjapuik ruh Pianto, ambo lah contoh nak. Kemudian lah kan dicabut ruh tu dek Allah, diagiah iblis dulu kesempatan untuk mandayo awak. Bapo dek tu hari final deknyo. Kalau lai tadayo siko suok, ayo lai dapek jadi kawan setan suok. Kalau dak tadayo, dapek menjadi umat Nabi Muhammad. Bapo nyo? Awi nan indak lai tatangguang, lapa nan indak lai tatahan, datang setan maso itu nyo babontuak ibu bapak atau anak dengan cucu, cukuik aia jo makanan. Di waktu itu aia, awi dak tatangguang dek awak, lapa dak tatahan. Wah, ibu dengan bapak atau andai dengan tolan, aia ko lai kan diminum, nasi lai kan dimakan, namun samantang pun baitu, duokan Tuhan nan satu, dutokan Nabi Muhammad. Duolah Tuhan nan satu, yo gak awak. Dutolah Nabi Muhammad. Kok mati dalam keadaan itu, mati kito dalam keadaan kafir. Kok lah kaua dari ulu, mangko kaua ka muaro. Kok lah sosek di mamulai, mangko salah kasudahan. Ati-atilah baguru, imat-imatlah manuntuik, sabab baalah dek baitu. Iduik ko baumpamo urang balayia, lauik lopeh ka diadang, angin badai kiri kanan. Baombak bagalombang pulo, kok tatompang biduak tiri. Biduak nan indak bapandayuang, sampan pocah maso itu. Kamalah badan ka bagantuang, bagantuang di tali, talinyo ka putuih. Lai bagantuang di cahayo, cahayonyo ka padam. Kok bagantuang di kalimah, kalimahnyo kan hilang. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dak ado dayo kami, ya Allah. Ha, manyarah ka Allah. Tu lah kito ucap sudah salat tu dak? Wirid awak, la haula wala quwata illa billah. Dak ado dayo kami, ya Allah. Dak ado dayo dan upayo, dak ado upayo kami, keinginan awak tadi. Illa billah, kecuali dengan izin Allah. Kalau dak diizinkan kito ngaji malam kini, dek Allah dak ado keinginan awak, tapi diizinkan Allah. May yahdillah fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Siapa yang telah diberi petunjuk, maka dia tidak akan tersesat. Siapa yang telah tersesat, maka dia tidak akan mendapat petunjuk. Panutuik ceramah apo dek urang? Wabillahi taufik wal hidayah. Taufik tu apo itu? Kesepakatan dengan Allah. Apo dah sepakat eh? Elok nyo Allah, elok nyo awak. Ha, tu dah sepakat namo. Ha, tu dah taufik tadi. Baik nyo Allah, baik nyo awak. Haram nyo Allah, haram nyo awak. Ha, kadang haram nyo Allah, nyo awak halal lo. Ha, makan je sakali. Ha, tu banyak awak tu. Ha, sepakat jo Allah dulu. Diberikan penyakit, yo tu yang baik menurut Allah. Ah, setelah taufik, sepakat jo Allah tadi ado taufik, baru turun hidayah. Apo nan hidayah? Di hatinyo tadi hanyo ingin berbuat baik. Ah, tu nan hidayah tadi. Ah, di hati kito masih bolak-balik awak. Ah, tu ditetapkan juo hidayah tadi, ditetapkan lo hati kito. Di hati awak tadi tetap ingin berbuat baik. Wabillahi taufik wal hidayah. Kesepakatan dengan Allah, baru turun hidayah. Ah, kalau masih manantang awak ka ketetapan Allah, ah, tu alun ka dapek hidayah dek awak. Walaupun kito tunggang-tunggik sumbayang, nan hidayah alun turun ka dalam hati awak. Ah, kadang-kadang kito dak sonang jo awak. Kalau lah paneh sabulan, lai ujan aleh salat istisqa namo leh. Ah, ponuah padang deh. Alah ujan sabulan, ko kojo nakiak kota dak dapek nakiak deh. Deh, kok jak kito lah Allah lah, lah lamo dunia dan curah. Tetapi kalah deknyo raso benci yo dek raso sayang yo. Ah, tu nan sering kito ungkapkan. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang. Kasih kepada seluruh makhluk diberikan kepada seluruh makhluk, sayang diberikan kepada orang yang tetap beribadah kepada Allah. Wa ma umiru illa iyyahu mukhlishina lahuddin, yaitunya orang yang mengikhlaskan diri di dalam agama, dak mengharap apapun dari agama tadi, kecualinyo mengharap bertemu dengan Allah dan mengharap ridha Allah. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi. Engkaulah yang aku tuju, ya Allah. Tuju dah apo deh? Ado kaliber dak, batembak, iyo ungge tu dak? Apo nan awak tuju, Ustaz, eh? Buruang. Alamat dah siko. Ah, tu ni manuju namonyo. Engkaulah yang aku tuju, ya Allah. Engkaulah maksudku. Engkaulah tujuanku. Wa ridhoka matlubi. Ridhomu lah yang aku cari. Jan dicari ridho manusia leh. Ridho sapo cari? Ridho Allah. Kok bajojok kawan ka awak, lai ni muko manyuak masuak ka sarugo suak. Indak. Mano jalan ka sarugo lah, be? Lah tantu. Ako nyo jalan, ah. Al-Quran, Nurul Karim. Ah, tu nyo jalan ka surga tadi. Jadi, kalau kito lah belajar Al-Quran, berarti kito lah mendapatkan jalan ke surga. Tiket ke surga tadi hanyo takwa. Al-jannatu uiddat lil muttaqin. Surga itu aku sediakan untuk orang yang bertakwa. Salat untuk mencapai takwa, syahadat untuk mencapai takwa, zakat untuk mencapai takwa, puaso mencapai takwa, haji untuk mencapai takwa. Gagal kito mendapatkan takwa, gagal kito mendapatkan surganya Allah. Jadi surga itu disediakan untuk orang yang bertakwa. Kalau tercapai takwa dek kito, barulah dimasukkan ke surganya Allah. Alai mau ibu-ibu masuk surga? Ah, yo mati inyo. Lai mau mati? Ah, mati suak luno mu lai tingga di dalam barzak, sampai datang kiamat. Alah kiamat bisuak, baru ditimbang antaro kebaikan dan keburukan, baru ke surga kito. Apo keadaan surga? Ditanyo dek sahabat kepada Rasulullah, "Bapo keadaan surga ti Rasulullah?" "Engkau kan lah pulang Isra Mi'raj iko, caritolah ka kami, wahai Rasulullah." Alah Nabi tu lah baliak situ tu. Dijawab Nabi, "A'dadtu lil ibadiyas sholihin." Aku sediakan untuk hamba-hambaku yang soleh, kata Allah. "Ma la a'yun ra'at," sesuatu yang tidak pernah dilihat oleh mata. "Wala uznun sami'at," tidak pernah didengar oleh telinga. "Wala khotorat fi qalbi basyar," tidak pernah terlintas dalam hati manusia. Itulah keindahan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, surga tempat kembali kito andaknyo. Apo nan tujuan awak? Cari ridho Allah, kemudian kan dimasukkan ke dalam surganya Allah, tempat keselamatan. Allahumma antas salam, wahai Allah, Engkaulah pemilik keselamatan. Wa minkas salam, dari Engkaulah keselamatan. Fahayyina Rabbana bissalam, oleh karena itu hidupkan kami dalam keselamatan. Ayo selamat awak dulu, kok dapek surga takarak. Apo nan selamat? Selamat ati, selamat badan, baru. Wa adkhilna jannata darussalam, masukkan kami ke surga Engkau, tempat keselamatan. Di dalam surga sok satu jo apo lah. Tabarakta Rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram, Engkaulah Zat yang memiliki kebesaran dan kemuliaan. Itulah Allah. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita. Wahai Allah, tidak ada yang dapat memberikan terhadap apa yang telah Kau tolak. Tidak dapat menolak terhadap apa yang Kau berikan. Tidak dapat menolak terhadap apa yang telah Engkau tetapkan. Engkaulah Zat yang memiliki kebesaran dan kemuliaan. Itu yang kita ungkapkan setiap dah salat. Bak perlu diungkapkan itu, karena kita memohon juga kepada Allah. Alah kodok nak awak minta ka Allah tu nyo ibo ka awak lah dia. Ha, lah kodok nak minta ka kawan dak? Minta boreh santang dak? Tu dia giak lah dia. Di banyak kita meminta. Meminta jo Allah tadi apa? Jo kalamnyo Allah. Jangan suruh awak nak minta. Kalau awak minta tu memerintah tu. Diangkek tangan berdoa dengan kudratnya Allah. Berdoa dengan kalamnya Allah. Kalau pikek balam dia mau jo alang. Takuik balam nak alang ni deh. Pikek balam jo apa? Jo balam. Maminta ka Allah jo apa? Jo kalam Allah. Hinakan diri awak sadahina-hinanyo di hadapan Allah tadi. Kita memohon kepada Allah, Allah akan mengkabulkan. "Ud'uni astajib lakum," kata Allah. "Mintalah kalian kepadaku, akan Aku kabulkan." Ha, kadang diminta sehat yo sakik dio girak. Itu nyo pengkabulan tu. Ha, kita, awak yo sehat jo, nah tu nunggu awak tu. Ha, itulah pengkabulan Allah. Ha, itulah pengajian malam kini. Mohon maaf atas segala kekurangan. Kita tutuik dengan pepatah Minang. Iyo juo bak kato bida, lamak manih santan tangguli, elok gamak kacaknyo sadang. Bak buah ranun gumarau, lazat cinto jikok dimakan. Lapeh awi jikok diminum, batunggua pangabungan, babatang pamapatan. Tiok kulik ado baisi, tiok lafat ado maknanyo. Tibo di ruang nan bakotak, tapancang bayang ka langik, harum sumerak nan tatabuah. Jikok diunuik alirannyo, bagonyo lalu ka muaro. Kok umpang tolonglah sisik, kok salah tolong tunjuki. Ka Allah ambo mintak tobat, maaf dimintak ka basamo. Sabab baalah dek baitu. Ambo ko baumpamo layang-layang nan baru sudah. Bingkai lama tulang maliok, bataraju sentiong pulo. Angin limbubu nan ka diadang. Basuo bak pitua mamak juo. Baburu ka padang data, dapeklah ruso balang kaki, dihalau ka tangah padang. Dek ambo baru baraja, baru baraja guru lah mati, disirau surek, surek lah ilang. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.